Kucing Palestina dan kucing Israel berteman baik. Sewaktu mereka masak bersama, kucing Israel membentak. Kucing Palestina di pasar kucing Israel selalu berbuat ulah. Kucing Palestina malah ditinggalin sendirian. Di pantai kucing Palestina sudah sampai duluan. Kucing Israel malah marah-marah sampai matanya melotot. Kucing Palestina pun menangis. Kalau kalian sayang kucing Palestina, jangan lupa like dan subscribe ya.